Den luna di mart nos ta pone atencion riba e Dia Internacional di Rion y nos a anuncia awor akinan cu nos ta bay bin cu un proyecto, un proyecto special cu ta na di cinco piso di e toren, mi ke yama bieu, pero e toren original di hospital cu antes tabata designa pa ta oficina. Nos a cambia e bestemming aki bisa no, esaki ta algo cu nos ta prefera pa pashent tin e view aki. Nos a destina esaki na e proyecto di dialyse y tambe nefrologia. Tambe mi kier a gradici tur e stakeholdernan interno cu a yuda realisa e proyecto aki. Nos ta papiando di un grupo masha grandi mes di diferente afdeling cu a cera cabes hunto pa asina nos por a tuma e decision aki pa ubica e centro di dialyse cu eigenlijk e ta way overdue. Nan mester a muda hopi añas pasa caba cu por fin nos ta bay logra realisa esaki. Dus un danki na cada un di boso y nos ta sigur nos ta bay realisa e proyecto aki succesful. Sí, como nefroloog mi ta hopi contento cu e proyecto aki y hopi agradecido na nos junta di directiva, Raad van Bestuur, cu a tuma e decision pa duna nos e espacio aki pa por crea un state of the art dialysis center cu sigur lo improve e patient's experience, mi ta usa hopi palabra na ingles, pero e experiencia pa e pashent lo ta hopi mas mihor akinan riba e piso cinco di e hospital original. Manera boso por wak, akinan bo tin bon bunita bista pa kuminsá. E ta amplio, pashèntnan por wak pafó, nan por sinti nan e ta mas agradabel i tambe nos tin espasio pa tambe introdusí inovashon pa asina e pashèntnan por tin e mihó tratamentu eigenlijk available den e sentro di diálisis nobo ku no ta bai ta solamente un sentro di diálisis, e ta bai ta un sentro di nefrologia tambe pasobra e poli di nefrologia tambe ta bai riba e mesun piso. Esei ta hopi bon tambe pa e Komunikashon i e kontakto ku e trahadornan, e pashèntnan i e spesialistanan. Kimen nos ta hopi kontentu i hopi agradesido ku e proyekto aki por tuma lugá. Oké, we zijn vandaag op de vijfde etage van het oude ziekenhuis, het oude gebouw. De dialyseafdeling gaat hier naartoe. We gaan binnenkort starten met de aanbesteding en uiteindelijk natuurlijk ook de verbouwing. En ik hoop dat we dan over een jaar hier de eerste patiënten mogen ontvangen. De huidige dialysepatiënten zijn in een oud stukje van het ziekenhuis. En dat is niet helemaal zoals we het willen. Onze visie, Accessible Healthcare for Everyone, bestaat ook uit hospitality en uit patiëntenbeleving. En straks, de mensen die hier drie keer in de week gaan komen, meerdere uren gaan zijn, en gaan niet meer tegen muren aankijken, maar gaan de oceaan aan allebei de kanten en ons eiland van een hele mooie kant benaderen. En dat helpt ook om hun uiteindelijk beter te maken, maar in ieder geval ook te zorgen dat we ze een hele goede beleving kunnen geven. Ik ben heel blij mee, heel trots op dat we dat gaan doen. En voor de medewerkers wordt het echt een hele mooie, fijne werkplek. Cheers!